Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 26 tarík Me 2025, cómbaror hóbor loi estekbal gorá zar onorá beggúnoré. Foila cúru sai aijjar Arkan Tribune hóboror surhí. Bangladecór hókumotor torfóttun duniyair dec ókkolóre aros Rohingyar refugir kemot modot baráibar. ASEAN dec ókkolór kucíc Bormát wafes cántir torof aníbar. Bidecór hóbor. Gazar Khan Yunis elakat hámla, 11 zon gura fuaindór moot. Hóboror tofsil. Bangladecór Koksbazar Rohingyar refugir kemot mazé din bodin Rohingya ókkol bari aiyédde yíanot mazé Bangladecór hókumotor torfóttun ehónor thaimot mazé noiya gorí mukabela gorá foredde yíanor fuañtiyoré Myanmar Arkan state-ot mazé abbaró Arkanor bacindá Rohingya Musolman ókkolór uore zulum edde jinosaid ói aiyédde halot loiyoré Rohingya ókkol Bangladecót farar gaide yíanor fuañti guzori giyóide bosórot mazé Rohingyalla bóli US dholar ek bosórot mazé 300 miliyon foijjonto modot lagitó de untún 60% foijjonto bairor decóttun dileyó endilla ehónor thaimot mazé Rohingya ókkol agottúnoré baijjé de yíanolla US dholar 400 miliyon foijjonto zoruri bóliyó Bangladecór hókumotor torfóttun UNHCR-oré aros goijjé de yíanor fuañti endilla kemot mazé asé de zimmadar zibá RRC, Refugee Relief and Repatriation Commission, Mistar Mizanur Rahmanor torfóttun elan goijjé de endilla soledde thaimot mazé Rohingya ókkol Arkan state-ottún Bangladecót farai beccót bicí zan ókkol lusan ódde yíanolla ferecani zahér goijjé de yíanor fuañti duniyair torfóttun Rohingyalla aros goijjé de yíanoreyó e statement yíanot mazé zanaiyé. Bormát mazé wafes cántir torof firai aníbolla bóli endilla ASEAN-or chairman dec Malaysiar torfóttun delegation team Bormát mazé zadde yíanor fuañtiyoré Malaysiar foreign minister-e hoiyé de Bormát asé de pablik ókkolór torfóttun military council-or hélaf larái gorí zadde bagir dhái ókkolleyó hotá ókkol hoiyé de yíanoreyó zanaiyé. Bormát mazé junta military council-or torfóttun bekusúri pablik ókkolór uore kún hórafi zulum ókkol goijjé de yían uddúa aró dhoilla bodhoilla kes ókkol loi State Administration Council, SAC loi boithók gorí zaibo hoiyé de ibát mazé Bormát mazé cántir torof firai aníbolla bóli mocuwara gorí zaibo hoiyé de yíano ASEAN dec ókkol mili mitin goijjé de ibát mazé ASEAN-or foreign minister-or torfóttun hoiyé. Israilor hókumotor zalem military ókkolór torfóttun gelde haliya Gazar Khan Yunis elakat mazé uggúa hámla solaiyé de ibát 11 zon foijjonto gura fuaindór moot óiye de ibát ekzonor nam Muhammod Yasin, ibá hána hái nofari moot óiye de yíanor fuañti endilla WFP-or torfóttun hoiyé de Gazat mazé hána hái nofari 70,000 foijjonto gura fuaindór mootor hálotot aáigiyói bóli hoói endilla Gazat mazé 3 mac foijjonto háiddo goláito nodedde yíanolla Gazat mazé becá-becí gura fuain búk boddac gorí nofari mootor hálotot foóñiccé bóli hoói WFP-or torfóttun hoói. Arkan Tribune hóbororé sóiya ar fúnoiya, like, comment, share goróiya onorá beggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.